Državni praznik, znači nacionalni, to je uvijek neka velika stvar, događaj, jer 1991. smo konačno nakon toliko stoljeća i 1000 godina ustanovili svoju vlastitu državu. Tako da na to smo veoma ponosni i svake godine svakako proslavljamo kao veliki događaj sa velikom proslavom koja se događa inače u Ljubljani, ali isto to radimo i po našim DKP-ima, odnosno u inostranstvu. Nema nas puno, 2 i još nešto milijuna, tako da na taj način proslavljamo naš dan državnosti. Ja mislim da su odnosi između Srbije i Slovenije odlični. Saradnja na političkom nivou je dobra, na području ekonomije, odnosno privrede, isto tako dobra i na drugim područjima kao što je kultura, obrazovanje i tako dalje. Ja ocenjujem ove odnose stvarno kao dobre. Imamo nekoliko različitih pogleda na neke globalne stvari, ali to ne utjeca na našu političku saradnju i ja mislim da ćemo i ovako nastaviti u buduće. Prostora ima svugde. Znači, vi imate dobre odnose, a to ne znači da ne možete imati još bolje. Gde bi mogli da radimo više? Svakako je to privreda. Mi imamo razmenu oko 2 milijarde eura svake godine, znači tu nema limita, tu nema granica. Naša preduzeća su veoma prisutna na srpskom tržištu. Isto tako ima više i više investicija sa strane Srbije u Sloveniji i želili bi da ih ima još više. Tako da na tom području recimo svakako ima još puno mogućnosti. Nadam se da ćemo ove godine, nakon puno godina, imati zajedničku sednicu obe zemlje, vlade obe zemlja, jer to je neka stvar, recimo neki temelj za nadaljne surađivanje. Kako kažu da smo uradili puno stvari na tom području u posljednjih 20-30 godina. Ja lično kao pratim ove stvari i vidim da ima savjest kod ljudi u Sloveniji što se tiče ovih stvari i to je jedna stvar koja je možda ovdje malo manje prisutna. Znači da bi pojedinci, ljudi mogli da imaju savjest šta znači životna sredina za njihov život. I možda bi to bilo neka stvar koju bi mogli da nauče od nas, od Slovenaca. Mislim da su zakoni koje Europska unija uvodi u tom pravcu, oni koji će i Srbija polako da primi, ja mislim da to ide u pravom pravcu i da će se to po nekom prirodnom putu i rešiti sa ustupanjem Srbije u Europsku uniju.